Tabaqat itu kumpulan daripada riwayat-riwayat hidup. Ada Tabaqatus Syafi'iyah, ini khusus mengesahkan riwayat hidup ulama-ulama yang bermadhab Syafi'i, mulai murid Imam Syafi'i sampai kepada zaman yang mengarang itu kitab. 10 jilid, sejilidnya kurang lebih 2 jari. Tabaqatus Syafi'iyah. Ada lagi Tabaqatul Kubra, ini 2 jilid, kurang lebih 3 jari, gana daripada nang tadi sabiginya, daripada nang 10 tadi. Ini khusus sejarah riwayat hidup mulai lahir sampai mengaji lawan guru anu sampai di antara keistimewaannya ini sampai gawiannya ini hobinya ini wafat pada tanggal sekian, sikong sambung ulang sikong. Ini Tabaqat Al-Kubra dikumpulkan oleh Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani atau yang disebut Sya'rawi atau Sya'rawi. Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rawi atau Sya'rani ini keturunan daripada, yaitu seorang raja yang sangat adil bernama Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz ini keturunan daripada Sayyidina Umar ibnul Khattab yang kawin dengan anak Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, ya, Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Dan yang mengatakan lagi Umar bin Abdul Aziz keturunan daripada Muhammad bin Hanafiyah. Hanafiyah ini bini Sayyidina Ali sesudah wafat Siti Fatimah. Sesudah wafat Siti Fatimah lawan Hanafiyah beranak Muhammad. Muhammad ini melahirkan sampai kepada Raja Umar bin Abdul Aziz, raja yang soleh. Dan tandanya raja yang soleh, sekelilingnya itu disebut wazir. Kalau sekarang adalah yang disebut kabinet. Semuanya ulama dan tidak ketinggalan nang masih kanak-kanak tapi ulama. Jadi bukan hanya ulama nang tuha-tuha aja, sampai nang pahanumnya pun diumpatakan dalam kabinet, tapi semuanya ulama. Ini sebagai pembantu bagi apa tingkah laku, apa tindakan, apa pikiran, apa putusan. Walhasil Raja Umar bin Abdul Aziz ini seperti mayat, digerakkan, didiamkan oleh wuzara, oleh apa tadi?
kabinetnya tadi. Sedangkan kabinetnya ini semua ulama. Artinya yang menguasai al-jami' baina syariah wal haqiqah wat tariqah. Nah, maka itulah yang disebut sinfani minan nas. Idza saluha saluhan nas wa idza fasada fasadan nas. Al-ulama wal umara. Hadis Nabi yang sahih. Manusia yang banyak ini rusak dan bagusnya tergantung kepada dua pasukan. Pasukan pertama ulama, pasukan kedua pejabat. Apabila yang dua ini soleh, idza saluha, apabila soleh keduanya, saluhan nas, seluruh manusia menjadi soleh. Manusia itu ada yang kafir, ada yang Islam. Walhasil istilahnya kambing lawan macan itu bakawal. Apabila rusak nang dua ini, maka kambing lawan kambing batampuh, apalagi macan lawan kambing kada tepara hancur si kambing. Ini di zaman Umar bin Abdul Aziz. Nah, jadi Tabaqat Al-Kubra yang dikarang oleh Syekh Abdul Wahab Syahrani ini mulai daripada sahabat-sahabat Nabi. Nah itu sampai kepada ulama yang di masa sidin, baik nang di negeri sidin maupun di negeri luar. Ada lagi yang disebut kitab namanya Nurul Absar. Ini khusus membicarakan riwayat hidup kulawarga Rasulullah, mulai bini sidin sampai kepada sahabat, sampai kepada anak cucu buyut intah cicit cuit gamit, anak gamit, cucu gamit, dan sampai kepada yang ada di zaman pengarang kitab itu. Banyaklah lagi daripada sirah-sirah itu yang disebut tabaqat itu tadi. Nah, ada lagi yang dinamakan tabaqatus sufiyah. Ada lagi yang dinamakan Siratul Halabiyah. Ada lagi yang dinamakan Hulyatul Awliya, 10 jilid, ada yang 12 jilid. Nah, apabila kitab-kitab tarikh dan sejarah-sejarah ini sudah ada dan sudah dilajarkan dengan guru, sudah ditashih, dibetulkan nang labih nang kurang, lalu kita baca, kita pelajari satu persatu sebagai mengisi akal kita ini. Karena akal kita ini harus dipenuhi dengan ilmu, supaya si akal kita ini jangan kalah dengan musuhnya.
Karena musuhnya akal ini nafsu, syaitan, dunia, dan manusia yang dirasuk syaitan, atau yang disebut syaitan manusia, minal jinnati wanas. Nah, jadi akal kita ini harus mamlu bil ma'arif, harus dipenuhi dengan segala ilmu-ilmu agama. Nah, lalu disebut ilmu-ilmu agama ini mulai dilapik sampai ke yang lahir. Apabila akal kita dipenuhi oleh Allah sesuai dengan takdirnya juga, maka musuhnya akal nafsu kita dan hantu yang ada di dalam hati kita dan manusia yang seperti iblis dan dunia yang disebut raja penipu, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, itu semuanya menjadi rakyat. Nah, artinya dipimpin oleh si akal tadi. Karena si akal tadi sudah banyak mempunyai pasukan, yaitu ilmu. Nah, jadi si ilmu ini adalah askar, tentara yang membantu kepada si akal tadi. Tapi lamun si akal ini kurang tentaranya, lah jelas kalah pertempuran. Nah, terutama masalah ilmu sejarah. Ilmu sejarah. Kita kalau sudah diberi Allah Subhanahu wa taala sejarah, nah itu di situ hati kita cinta lawan orang nang kita kenali itu melewat riwayat sejarah tadi. Hati kita ta'alluq, artinya selalu tergantung kepada orang itu. Apalagi yang disebut manaqib itu adalah semua keistimewaan. Setiap keistimewaan itu menarik kepada hati atau magnetis, yang disebut oleh orang sekarang magnet. Artinya itu bangsa besi berani untuk menarik cinta. Nah, sedangkan jalan kita ini bagaimana sudah dijelaskan, thariqatuna hadhihi mahabbatun la amalun. Kita dipimpin oleh guru kita adalah jalan man ahabbani kana ma'i fil jannah, dan jalan al-mar'u ma'aman ahab, dan jalan yuhsyarul mar'u ma'aman ahab, dan jalan Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik, dan jalan adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Semuanya itu jalannya adalah melewat ilmu sejarah. Disinilah keistimewaan yang diberi Tuhan kepada orang ahli sejarah, cinta kepada itu tadi. Jadi setiap wali ada keramat, maka sahabat Nabi semuanya wali. Keramatnya pertama istiqomah, mengerjakan suruhan Allah lahir dan batin, nang ianya melihat lawan Nabi di waktu bangun. Itu keramatnya itu.
Adapun karamat nang manyalahi adat, ya kah? Itu terjadi nang banyaknya itu adalah Sayyidina Umar Ibnul Khattab, itu nang diriwayatkan. Pada ketika beliau menjadi khalifah, beliau membaca khutbah di mimbarnya Rasulullah. Nah, sedang membaca khutbah, waktu itu pasukan tentara Islam terkepung oleh pasukan tentara kafir. Sedangkan jarak antara pertempuran dengan Masjid Nabawi, Masjid Madinah jauh benar, dan belum ada alat-alat modern seperti handphone, Samsung atau Nokia atau apa ngarannya itu kalau tahu, atau Orari belum ada lagi, belum. Nah, atau radio rahasia belum ada lagi, atau apa ngarannya nang nyek aja bunyi di sini aja. Nah, pajar apa? Pijar. Belum ada. Sayyidina Umar ini berucap, ya Sariyah al-Jabal, hai tentara Islam, bersembunyilah di sebelah gunung. Si tentara itu semua mendengar kata-kata Sayyidina Umar ini, padahal sini bersuara kada nyari, biasa-biasa saja, dan tidak ada memakai mikrofon pengeras suara di Masjid Nabawi itu. Dia nang ada nang orang kada mau memakai mikrofon, bid'ah aja. Ada bahari tempo tetambayan mikrofon timbul, ada di antara ulama nang maharamakan mikrofon. Kadang mau mikrofon saja, tapi kada sampai separuh umur sidin nukar sorong, karena sidin merasa bepander kalau kawan nyaring lagi, muridnya banyak. Dan putusan Muktamar NU memadakan bahwa dunia ini innamal a'malu, dunia itu gawian, bin niat, terserah niatnya. Lamun mikrofon dipakai gasan membaca kitab jadi akhirat, lamun dipakai cagar bedangdut jadi dangdut. Nah, sama lawan radio, televisi dan lainnya, terserah lawan nang menyetel. Apabila disetel nang bagus, jadi nang bagus. Apabila disetel kocek tahi ya jadi itu susah. Mere mahbubeh. Nah, terserah nang menyetelnya ini juga. Apabila kasetnya kaset maulud nang disetel, napa keluarnya gambar napa? Mauludan. Munya kaset tinju, gambar tinju, terserahlah. Iyalah. Nah itu hukum itu keluar daripada hasil muktamar Nahdlatul Ulama. Nah itu bahari. Nah, mulai Nahdlatul Ulama Kashful Anwar. Nah itu. Kalau di Jawa Hasyim Asy'ari. Itu setiap tanggal 14 bulan purnama diadakan Lailatul Ijtima'. Berkumpul umat-umat Nahdiyin itu dalam satu tempat. Kalau di Martapura di Madrasah Darussalam diadakan pembacaan Yasin dan tahlil dipimpin oleh Guru Tuha Haji Abdul Qadir Hasan. Lalu tahlil itu dihadiahkan kepada seluruh muslimin muslimat.
Jadi siapapun yang Islam samunyaan keimungan dapat kiriman sebulan sekali. Nah, nang di mana aja dapat kiriman sebulan sekali. Pokoknya pada tanggal 14 nang mati-mati barataan bakipas keimungan. Nah, samunyaan istilahnya ya kalau di dunia telah nang ngetek barataan kiriman dari sekolahan Darussalam, Yasin dan Tahlil. Dan di sana diadakan pertanyaan-pertanyaan secara tertulis, masalah-masalah yang terjadi di kampung-kampung macam-macam. Masalah itu bulan yang akan datang tanggal 14 keluarlah buku putusan daripada jawaban ulama-ulama dengan dalil yang muktamad yang kuat-kuat dalam kitab-kitab. Jawabannya ini. Lalu dicetak, dibagi. Nah itu. Jadi masyarakat kalau tahu halal haram sok batal. Nah, mudah-mudahan di sekumpul ini jangan ampih batahlil seminggu 2 kali, malam Jumat, malam Senayan. Nang kakaya mengganti Lailatul Ijtima. Jadi kalau bahari sebulan sekali, wayah ini sebulannya 8 kali. Mudahan nang mati-mati samunyaan kalekekan ketawa dalam kubur. Kenyamanan, keimungan, kesenangan dikirimi oleh nang berapa ribu ini, kada kau dihitung orangnya berapa ribu. Ini berapa ribu nang datang nih? Siapa yang mengundang? Wallahu yad'u, Tuhan yang mengundang. Itu dalilnya. Nah ini diantaranya alaikum bil jamaah fa inna yadallah ma'al jamaah. Untung berada guru-guru kita, pula warga kita, ya kan? Untung. Sebab dalam doa itu semuanya ada wa qarabatina, ada kerabat kita, artinya pula warga kita. Adanya kita hadir, semuanya pula warga kita nang mati-mati dapat kiriman. Karena kita hadir. Sebab doanya wa qarabatina, artinya kerabat kami nang umpat datang. Lamun kita kada umpat datang, tertinggal di dalam qarabatina tadi. Kasihan kalau warga yang mati-mati. Nah ini diantara keuntungannya. Ini gawian ahli sunnah wal jamaah. Nang perlu dicatat hari ini disampaikan, apakah dalilnya kita ini melaksanakan ijtima, baca yasin, tahlil, doa arwah dan sebagainya, bersedekah, sebagaimana ini malam kita insya Allah membaca riwayat hidup Habib Ali, karena Habib Ali meninggal tanggal 20 Rabiul Tsani, pas hari ini di Solo. Orang malam ini kita tahlilnya, apalagi ditambah 2 ulama besar nang makaramat ini. Pertama Habib Abdul Bari Al-Junaid. Ini orang apabila ziarah ke makam Pakih Muqaddam, tangan Pakih Muqaddam keluar dari kubur bersalaman, dan bapandel kawat bahasa sahutan, meninggal dunia. Habib Abdul Bari Al-Junaid. Nang kedua guru besar Syekh Fadal Ba Fadal, ini di Hadramut. Jadi 2 lampu merkuri yang hebat dipindah ke dalam tanah di Hadramut. Insyaallah kena malam lamun Tuhan mentakdirkan Habib Abdurrahman ada kalau kena malam ulunne kada kaki kawal diharap uzur
ya menyak kawa datang karena kawa datang muka ada orang lain. Jadi Habib Ali tahlilnya nah limba itu Habib Abdul Bari Al Junaid dan Syekh Fadl Fadl At-Tarimi. Nah dan pada tertinggal juga pulang bininya Haji Mahli Haji Beah ya kalau jiran kita meninggal tadi malam ini tahlilnya. Riwayat Habib Ali kena barangnya siapa yang membaca guru dari kah mengesahkan kawannya kalau mengesahkan aja bisa kalau mendapatkan Habib Ali dia mengesahkan sidinnya apa kisah Habib Ali apabila lahirnya di mana mengaji sidin nah ya kalau apa amalan sidin nah, siapa anak cucu sidin apabila meninggalnya nah, apakah istimewaan sidin apa wiridan sidin nah itu Habib Ali ya. Kemudian kembali kepada masalah ini hadis mutawatirah tadi. Ada yang mengatakan lebih dari 80 sahabat yang meriwayatkan hadis menyapu dengan air di atas 2 sepatu sebagai ganti membasuh 2 kaki atau batis. Apabila hadis-hadisnya masyhur, apalagi ada yang mengatakan hadis mutawatir, lalu hatta yakfuru biha jahiduhu, sehingga murtadlah orang-orang yang tidak percaya akan hadis-hadis itu. Paham kan? Hah? Atau orang yang kada percaya lawan masul khutbain hukumnya yakfuru kafir. Sebab pada percaya lawan hadis mutawatir. Nah, ya kan? Nang kada percaya sudah disebutkan hari Kamis tadi. Pertama Khawarij, nang kedua nah, itu sudah bicarakan itu. Ada ahli sunnah wal jamaah tetap berpegang memang ada masyhur khutbain itu. Harus dicatat itu. Nah lalu apa lagi yang perlu dicatat hari ini, yaitu apakah dalil ahli sunnah wal jamaah mengadakan ijtima baca yasin dan tahlilan dan bersedekah dihadiahkan almarhum. Nah dalilnya pertama dalam Al-Quran, walladzina yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Itu dalil pertama. Artinya orang-orang ini membaca doa, ya Allah ampunilah kami dan bagi saudara kami yang sudah berdahulu dari kami. Yang berdahulu artinya yang mati terdahulu. Jadi nang Dudi mendoakan lawan nang terdahulu mati, berarti amal-amal nang hidup sampai lawan nang mati itu Quran. Itu harus dicatat itu. Satu dalil Quran, ya kan? Yang kedua, orang baca yasin, batahlil, bersedekah seperti malam ini nyumbali kambing. Nasi putih tapi jaga di atas itu aja makanan kan, siapa makan di atas makan untuk kambing enggak ada ulun pian kena belikan aja kita makan kambing sorongan aja kambingnya sih kung aja juga kasihan kambing Habib Ali sih kung aja ada di Macapura guru-guruan man habaib benar kalau biasa juga kalau makanan di atas kadang-kadang kambing kadang-kadang bubur kacang sup dingin, bubur kacang supnya barang aja timbang-timbang nang ini pang bulikan sarungunan kada ada apa-apa kuaci kada ada syukur juga sebenarnya sanayan ada jiwa nang dihirup-hirup minta artinya duitnya tak ada aja minta paham lah hanya duit kan ada duit bapak. Masya Allah.
Nah, dalilnya lagi orang baca Yasin, orang bertahlil, orang bersedekah, macam-macam itu tadi amal soleh kan itu kan apa? Nah, amal soleh. Apabila amal soleh, nah itu. Wal amalus solihu yarfa'uh. Amal soleh Tuhan mengangkat. Nah, apa arti mengangkat? Membalas. Apabila membalas sampai kada. Hah? Ikan mengirim surat kah? Lalu ikan balasnya sampai kata. Amalnya kada sampai maka membalas. Nah, dan lagi dalilnya wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah Ta'ala mengganda-gandakan amal orang yang dikehendakinya. Jadi kita baca Yasin dapat pahala 1 huruf 10. Tuhan menggandakan yang 10 itu digandakan sekadar niat kita, ujar kita gasan arwah abah, lalu diulahkan Tuhan 10 ulang gasan abah. Gitu kita ada kurang. Dalilnya wallahu yudha'ifu liman yasha. Dalil lagi man dalladzi yuqridullah qardan hasanan wa yudha'ifu adhafan mudha'afa. Ya kan? Banyak itu dalil yang kita hendak mana dalil. Nah, itu banyak itu. Dan lagi dalil yang daripada gawian, tiap-tiap orang mati hukumnya fardu kifayah disumbahyangkan. Ya kalau apabila orang mati jangan disumbahyangkan, apa hukumnya? Bedo sakampungan. Mesti sikung ada yang menyumbahyangakan supaya sekampungan jangan berdosa. Sedangkan yang disumbahyangkan ini hidup ke mati kalaunya. Masih hidup disumbahyangkan cobaan. Jadi kelahinnya bupati masih hidup, suruh berapa sini kita sembahyang maya, sarik sidin mensidin sarik, berdiam aja bupatinya berdiam, tapi kodim lawan Kapolres di kios sidin, habis beberapa terak datang menari, nah bawa senjata. Saat bupati ini kan kepala daerah, halus Jawa tapi anak banyak. Artinya ada 2 itu aja ke anak kada ya kalau pate. Nah, Agus saja banyak bisi anak jadi wali berataan kan untung. Mun bisi 2 anaknya si kung picak si kung wengkot lah ya ada. Mbah itu nang hidup teh menyembahkan sama-sama mati tah. Nah hidup ya kalau belonjoran ya kalau cara tadi Johor ya kalau Haji BA bini Haji Mahle ya kalau mati nuntut ilmu mulai dimurung nuntut ilmu ke keraton sampai kemari balik rumah nuntut ilmu. Nah mati nuntut ilmu. Nah tadi disembahyangkan Johor yang menyembahyangkan hidup berataan mana buktinya tawa jadi tawa. Nah ayo berarti yang hidup menyembahyangkan artinya mendoakan orang belonjar mati ini hukumnya fardu, artinya disuruh ya kalau ya hanya amal yang hidup pada sampai orang mati kenapa jadi sembahyang fardu kifayah ada. Kalau istilah fardu kifayahan lagi nyata aja ya tak ada aja manusia tah nang memadakan amal orang hidup ada sampai orang mati. Ada lagi dalil nah wa anna sahyakum sawfa yura, apa gawian nyawa akan nyawa lihat balasannya. Iya kan? Ikan kawin, limbah kawin, bisi anak, iya kan? Nah, mati ikan, lalu
si bini tadi, ya kan? Mengadakan tahlilan. Anak ikam mengadakan tahlilan. Ya kan? Niatnya dasar ikam dikubur. Nina umanya si anang nene bini lah ikam. Nang jadi inya tah jadi bini ikam kalau bakasnya bagawi ronnya. Ya kan? Mbak ikam manawi ini ulun terima anak pian. Ya Allah, berarti wa anna sahyakum usaha kita kalau kita berusaha kawin ya Allah. Nah hasil kita berusaha ya bini ini membalas kita, apa salahnya? Usaha kita Allah. Nah anak pulang ikan tahu aja usaha kita lawan umanya, pokoknya anak yang ini usaha kita, jadi usaha kita sampai kita jadi nawa anak saya akun sopayuro iya itu dalil kita Ahlussunnah Jamaah. Nawa alaysa lil insan illa masa'a, itu pun dalil kita Ahlussunnah Jamaah. Lalu misalnya bukan babini, bukan beranak, tapi kita nih bakal kawalan patuh mati kita. Nah ini kita bakal awal tadi usaha kada, lalu awal tadi mengirimi itu ngarannya karena ada hubungan bakawal, lalu inya mengirimi berarti hasil usaha kita juga, usaha kita bakal kawalan kita. Ini wa anna sa'yakum sawfa yura lawan wa an laysal insan illa ma sa'a juga itu ngarannya ente ya kan. Nah ini supaya harus dicatat nih, supaya dicatat. Walhasil beruntungnya kadada lain Ahlussunnah wal Jamaah ini gawiannya wa anna hadzal sirati mustaqima. Itu jalannya Rasulullah SAW. Rasulullah pada suatu malam kadada di rumah. Abu Hurairah ini menunggu kadada keluar Nabi, lalu takuni nang sikung rumah sini kadada sini kadada mbak itu Abu Hurairah ini baganangan di mana Nabi kadada musia diculik kurang, musia dibunuh orang apa orang kesal mencari itu kemari sekali mata ke atas melihat cahaya. Nah cahaya di atas, cahaya itu timbul dari bawah, lalu dilihat dicariinya pintangannya itu deh. Sekalinya pas di kuburan Baqi Ghurqad. Cahaya itu, naatnya mesti Rasulullah di sini. Waktu itu kuburannya sudah dipasang regol. Tiap regol kan bapasang fondasi. Abu Hurairah ini daripada hendak mendapat Nabi, bawah fondasi itu dilobangi. Lawan napa kada bisa alat lawan tangan. Jadi tangan ini diulahnya dikarikakan ke tanah, tangan dikarikakan ke tanah, bulah luang, bulah lobang, seinggan awak kawa masuk, kawa menyebelah, lalu sampai ke Nabi. Kadawani menagur Nabi Muhammad berdiri di atas di iga kubur berdiri, lalu diperhatikan oleh Abu Hurairah. Napa gawian Nabi? Waktunya tengah malam, Nabi Muhammad berdoa minta ampun lawan Tuhan untuk dirinya dan untuk nang mati ini dan untuk semuanyaan muslimin muslimat. Di mana sih membaca doa itu? Di kuburan. Berarti Nabi itu mendoakan lagi hidup kepada yang sudah mati. Berarti Nabi itu melaksanakan ziarah ke kubur. Iya tak? Nah inilah ilmu-ilmu yang harus dicatat sebagai askar pembantu akal kita untuk melawan musuh-musuh akal. Wa yajuzul masku 'alal khuffain badalan an ghusl rijlain bil wudu. Nah, harus menyapu di atas dua sepatu ganti dari membasuh dua batis pada waktu berwudu, ya kan? Tapi ini ada aturan kan? Paham kan? Ini orang nih batal wudu
artinya asalnya bodoh tak. Ya kalau lalu basuh emuha berniat, lalu tangan, lalu kepala, telinga terserah aja. Hendak membasuh batis, koler macul sepatu, biar aja sepatunya ada. Sapu aja lawan banyu sepatunya. Cara menyapu ada aturan gini. Tuntung menyapu langsung sembahyang boleh. Kalau usah dipacul sepatunya, kalau usah. Mau dipacul sepatunya, basuh batis. Ini indah basuh batis, gantinya nyapu sepatu aja boleh. Ya kan? Nah ini. Waktu sunnah kadang-kadang bukan harus lagi sunat menyapu apa? Kadang-kadang harus lagi sunat. Tapi kuat masuk kepada iya yusannu artinya kadang-kadang. Apabila huruf qad masuk kepada fi'il mudhari maknanya kadang-kadang, waya-waya. Ya kah? Nah itu. Ya kah? Waya-waya. Lamun nyakot masuk kepada fi'il mudhari litahqiq pasti. Kama idza tarakahu raghbatan anis sunnah, sebagaimana apabila ia meninggalkan akan mashul khuf raghbatan anis sunnah karena inya kada katuju mengerjakan sunnah Nabi. Di hati ini ada kada katuju mengerjakan sunnah, maka hukumnya sunnah menggawi. Ya kadang-kadang basunat aja jadi. Lalu hati hendak indah dilawan itu, dilawan. Nama lawannya itu hukumnya sunnah. Semalam sudah ada kalau kaidah tiap-tiap ya kalau barang nang disunatkan dan kada hilaf pada wajibnya maka itu makruh ditinggalkan. Ya kalau nah dan tiap-tiap nang artinya makruh ditinggalkan itu sunat digawi. Ya kalau sudah ada kaidah semalam itu. Nah, li ithari al-ghusla al-afdal karena inya misalnya hendak mengutamakan akan membasuh yang lebih afdal. Nah itu sunat dari sunat. Aw syakka fi jawazi atau inya ragu-ragu boleh adakah. Nah lawan orang ini sunat. Wa kana mimman yuqtada bihi dan ada lagi syaratnya orang ini ada bisi bini atau ada bisi anak nang menuruti, artinya jadi ikutan. Jadi sunatnya mengulurkan nang sunat caranya. Awajada fi nafsi karahiyatahu atau inya merasa di hati kada hendak mashul khuf sunat. Wa kada fi sairil khasna ini. Ingatakan apabila kada di dalam fikih hukumnya hilaf. Ingatakanlah kalimat kada di dalam kitab fikih hukumnya hilaf. Seperti ini mashul khuf pada seluruh nang rukhas. Apa nang rukhas? Nang harus ya kan? Samunyaan nang harus itu apabila hati kita tuh hendak indah menggawe, nah sunat hukumnya menggawe. Misalnya orang musafir, ya kalau dibulihkan, diharuskan sembahyang jamaah, ya kalau diharuskan sembahyang qasar, atau orang garing diharuskan sembahyang jamaah tapi kada boleh qasar, ya kan? Nah, apabila kita nang diharuskan ke itu, hati kita ini asa kada hendak menggawi qasar atau kada hendak menggawi jamaah, maka hukumnya kita menggawi jamaah dan qasar sunat, bukan lagi harus. Istilahnya Tuhan memberi keringkasan, kita melaksanakan keringkasan itu hukumnya sunnah. Jadi ambil secara ringkas saja. Apabila orang garing, ya kan, hendaklah sembahyang itu jamaah. Ya kalau, nah misalnya aja Johor asar, maghrib isya, orangnya garing,
lalu pukul 6 kurang seperempat buudu buudu limbah itu, lalu sembahyang zuhur 4 rakaat, ya kan, hanya asar 4 rakaat, tuntung itu maghrib tak, lalu maghrib sambung lagi isya pulang, sekali buudu 4 kali sembahyang, hukumnya sunat. Itu misalnya, ini nang aku alhamdulillah bisa melaksanakan lawan umaku waktu silem garing dan abahku waktu silem garing. Nyamannya agama Islam belajar sekali aja wudu, tapi sembahyangnya empat juga nyanyi orang garing dan aja. Ya hanya orang belayar, pelayarannya pulang 90 kilo, ada nama lawan 100. Nah itu sembahyang johornya lawan asarnya boleh dikumpulkan dan dua-dua aja, ya kan, nyaman hendak berdahulu sembahyang asar di waktu johor boleh, jamaah takdim karena aja sembahyang johor waktu asar aja boleh, boleh. Asal 4 aja, nang 2 jangan dipotong-potong subuh, nang 3 jangan dipotong-potong maghrib. Ya kan? Nah, itu. Dan subuh jangan dicampur-campur lawan johor. Subuh jangan dicampur-campur lawan isya. Ada kawan dijamakan itu. Nah itu. Pahamlah. Nah itu. Masya Allah. Apabila Tuhan memberi keentengan, kita pakai. Hukumnya memakai keentengan itu sunat. Mana dapat pahala sunat, mana gawian enteng. Sebab tujuan Islam enteng. Kadada Islam menyuruh barat. Nah, jadi disinilah kita tahu, janganlah kita balampah amalan nang supaya gancang. Sebab apabila gancang belah ada nang barat-barat kita seorang nangkat. Dan wah ini lain zamannya, wah ini banyak aja sudah motor unjun. Pautal jamaah, nah ini atau ini takutan lamun basalang macul sepatu, apalagi ikatannya talinya sepatunya bilang banyak benar, salah memaculin itu dulu itu ini kalau sampat berjamaah. Nah kalau usah lagi sudah kita membasuh batis sepatu basuh sepatunya, nah sembahyang lawan sepatu. Tapi ada kan aturannya, menang sepatunya hibakon lawan tari sapi kalau boleh, ada kan aturannya, ada sepatunya kalinya boleh bang, sepatu nang buruk menang sepatu nang buruk rusak nih itu belah sepatunya beruang, ada kan aturannya, belum tuntung lagi. Wakat yajibu. Nah, dan kadang-kadang hukumnya menyapu di atas sepatu ini wajib. Nah, wajib kada sunat padahal wajib. Macam apa yang wajib? Nah, idza ahdasa wa wala bisu wa ma'un yaqil mashafaqat. Apabila inya batal wudu, rahat memakai sepatu dan inya bisi banyu, cukup gasan menyapu aja, ada cukup gasan basuh. Kan arti basuh itu banyunya mengalir, arti sapu itu ya asal adalah banyunya dikit benar, wajib disapu, jangan dibasuh. Nah, wajib hukumnya. Iyalah hukumnya lah, wala bisuhu. Bah komplek semua tangpangan karangan Hadramaut hanyar pikihnya aja baluman lagi ikan tasawuf nang dikarang orang Hadramaut. Nya dasar turunnya di situ, turunnya ilmu nang hebat bujur tadi situ turunnya. Di lain nih obah saja, di lain-lain tuh obah.
nang masih utuh lah bahasa orangnya, halnya masih murni lagi dasar sifat. Waqat yajibu abis tawaqqafa alaihi idraknawi arafah, atawa terhenti di atas menyapu memperdapati seumpama ukuf di Arafah. Lamun basalang memacul sepatu mbas batis ada sampai ukuf di Arafah, jangan berpacul sepatu lagi, sapu aja, buka laju-laju asal sampai ukuf di padang Arafah. Nah ini perlu dicatat juga. Orang ukuf di padang Arafah artinya di padang Arafah itu batas Arafah, jangan di luar batas. Paham lah? Nah itu. Jadi walaupun dalam motor aja, asal motornya termasuk di batas Arafah. Dalam motor aja, jangan dipaksakan kemana? Ke tenda. Ini dipaksakan, mesti ke hemah dipaksakan. Jangan, motornya aja dah. Marakan apalak situ. Antam nasi bungkus dalam motor. Ya kalau mbak dalam motor aja bisa sudah. Apalagi ini basi motornya. Kadang andai. Mana hemah. Andai kata pang di padang Arafah situ ada pohon kayu. Dahannya sampai ke sekumpul sini, lalu kita ukuf di atas dahan sini aja, so aja. Bapi ruwet kok terangnya, duduk lancung situ, menyedahannya ada di sini, nyeberai rencana, hukum sampai ke itu kan. Ini pikirnya mau kata sawat magini dahan nang di Madinah nih ada di sini. Umpat bapingkut lawan nang di dahan aja tabat terait aja lawan nang deh. Awir romji atau inya menyampati hendak melontar, hendak melontar. Amunnya basalang memacu sepatu kan sampai melontar, sudah kalau usah wajib napa menyapu aja. Apalagi tawaful wada. Nah, atawa kada sampat tawaful wada, kada sampat ditinggalkan motor, sudah kada usah perlu tawaf wada. Nah, ini masalah tawaf wada atau wida. Ini dua kaulnya, ada mandakan wajib, ada yang sunat. Ini perlu dikaji yang dua ini. Kenapa? Karena bini-bini itu kan apabila tawaf dalam masjid, kada datang tawaf di pasar ada masjid, lalu datang ambulan itu datang bulan, nah macam apa, maka ini anak bulet. Nah, atau lalakian juga, ya kalau repot, ya kalau, nah. Lalu kita lantaran ada ilmu dua, tawaf wida ada yang mengadakan sunat, ada yang mengadakan wajib. Waktu kita hendak nang indah, umpat lawan kaul nang mengadakan sunat aja. Jadi kada betul wadaan umpat nang sunat. Mangka itu perlu tuh tak? Perlu nih tuh, perlu nih tuh dicatat kata tak? Perlu dicatat. Inya sudah dipadakan Imam Ghazali, ilmu manusia adalah ilmu dunia, ilmu akhirat, ilmu napaja. Sanyaan nang harap-harap mulai Nabi Adam sampai ke habis dunia, nang alim-alim kumpulakan berataan, nang kayak apa godang ilmunya banyak-banyak kalau ya ujar Tuhan wa ma'utitum minal ilmi illa qalila. Ya tanang kayak nyawa berataan itu iya benar nang banyu nang di jarum diculupakan ka laut, diangkat jarum culupakan ka laut, diangkat pula jarumnya. Adakah banyu di jarum toh?
kedada. Nah, nang sudah nang kayak ini lalu misalnya kita ada dapat ilmu sedikit aja, ganal hidung sudah pada muha, nah pangarannya, ganal hidung pada muha, mun aju ajar arwah bapak apabila ganal hidung pada muha, paneh ngarannya, tahu apa paneh? Cobek. Artinya hanya ilmu sedikit saja sudah pinaharap banget. Padahal barataan ng alim-alim kumpulakan jadiakan segodang ilmunya. Ya tahu ujar Tuhan, iya benar. Jarum dianggap ke lautan. Lautan itu ya ilmu Tuhan. Nah, lalu culupakan jarum, ya kita keluarkan jarumnya ke lautan. Adakah banyak di jarum sini? Kada ada. Artinya ilmu yang kayak kita ini kada ada, itu semuanya ilmu ampun Tuhan semuanya. Sebab kan kayak kita ini baharu, arti baharu itu ulahan. Nang maulah siapa? Tuhan. Apabila sidin nang maulah berarti ampunnya siapa? Ya sidin juga kita kada bi. Nah, matinya pang kita ini pakir. Arti pakir itu papa. Arti papa itu kada bisi apa-apa. Aneh. Sampak kada. Namanya sampak itu kada kalau tidak berbunyi lagi. Awil jum'ati. Jadi kena ada yang baca jumu'ah, ada yang baca jum'ah. Jangan bertempelengan. Baris itu aja, bujur aja keduanya. Atau luput sembahyang Jumat. Nah ini. In lazimat ho, lamun sembahyang Jumat wajib lawan inya. Nah, masalah yang orang pada wajib sembahyang Jumat ada kan pembicaraannya ada kan. In lazimat ho. Awil waktu atau habis waktu lamun salang macul apa? Sepatu waktu habis. Rupanya sibuk ngapa ke sekolah sampai waktu sedikit benar lagi. Jadi saya sudah kalau saya baca sepatu biar sembahyang sepatu aja sudah. Banyak asal solehan sarakaat aja, asal solehan sarakaat aja. Apabila soleh sarakaat hukumnya adaan. Itu menganggu adaan kah, kodoan kah, sampat kah sarakaat adakah itu ya. Banyak sampat sarakaat adaan. Ini yang lagi terjadi subuh ini kodoan adaan kah kodoan kah, ragu-ragu adang lo hitung-hitung mayu kah sarakaat kadakah, menyamayu sarakaat nang potong nang sunat-sunatnya Allahu Akbar usolli tinggal Alhamdulillah tinggal walau aminnya tinggal Allahu Akbar rukun tinggal sami Allah tinggal nang sunatnya tinggal nang wajib-wajib aja nang digawe sampat ka kada sarakaat sampat sarakaat hukumnya subuhnya adaan belanja kada sampat itu kodoan lawan minta bang munya nang wajib-wajib aja menggawe ini sampat sarakaat lamun ditambahi wajahnya kada sampat. Nah lalu dikarasi wajah juga dan mengajar nang sunat, nah hukumnya haram. Nenek kemana maka rajin mana terjadi nenek subuh ya kalau apalagi jamnya kada senonoh pulang. Nah jam dulu nggak diguyang-guyang aja hidup ini kayak awil waktu nih kata kalau waktu sian aja au ingqadi asirin atau lepas menyelamatkan apa anu ingqadi asirin lapas tawanan lamun salang membujurkan sepatu tawanan buka kalau usaha kita yang perlu mengacak tawanan itu yang perlu wa kharaja birrijlain masul khufin wahidah. Nah keluar daripada kata-kata rijlain tadi dua kaki menyapu sebuting aja sepatu kata kaopang sebuting aja nang disapu nang sebutingnya dipacul jadi batis sebelah dibasuh kalau tak nang sebelahnya
sepatu aja kada boleh itu. Ya, kada boleh. Ini kan aja biar mati yang baca ini mati nuntut ilmu juga. Juanta. Kada nang anu tak kada percuma tak kada. Apalagi sudah dipadahkan kita ini jalan kita ini adalah cinta. Orang cinta itu hancur di lautan nikmat. Ya kalau apalagi arti hancur itu arti hancurnya kada kawa keluar daripada laut itu. Arti kada kawa keluar kita ini seakan-akan urang nang balawasan lamas di dalam lautan wa in ta'uddu ni'matullah. Balawasan kena aja dalam jamban kisahnya aja dalam jamban, hakikatnya di dalam nikmat. Buktinya mengalamun betul lagi sampai ada bot ngalamun. Nah mikirakan ini Intan Gono aku juga nukar Mercedes bahasa lagi ya makulah pulang hanya nyamanan kada bisa keluar daripada lautan nikmat. Rahat sembahyang kah ya pinanya aja ikam di dalam keimaman, hakikatnya di dalam nikmat lautan nikmat. Ini pinanya aja di dalam langgar padahal di dalam nikmat. Jangan pulang di dalam rumah kisahnya aja dalam rumah padahal di dalam. Pokoknya kurang cinta itu kada bisa kada kawa, memang kada kawa keluar dari lautan. Andaknya di pangrasaan bukan di perkataan. Tinggal terjelas itu merasakannya itu terserah aja, hendak semenit terserah, hendak sekurang dari semenit terserah, hendak sehari semalaman mun kawa ayo, hendak seumuran kalau berguringan lagi kalau boleh. Mbak Nabi aja goreng iya kan. Artinya pinanya aja di dalam kantor padahal di dalam nikmat. Nah itu jadi kita dalam kantor senang mati, dalam jamban senang, dalam keimaman senang, dalam langgar senang, dalam rumah senang, dalam toko senang, dalam lampau senang, dalam jukung senang. Asalnya sudah mesra banget tentang bahwasanya ada bisa keluar dari lautan wa in ta'uddu nikmatullah. Nah itu dah pahamlah. Mudahan mati rahatan kayak itu, rahatan nampas kekancangannya itu, nah kekancangan kayak itu nalah datang Ajarail biar kredit kayaknya mencabut. Biar nyerahkan kredit mencabut biar masalah. Ini no itu no nyamannya ini mati nyaman. Amun amalan tah nyaman, mesti matinya apa? Nyaman. Mun orang ketujuh sakit, matinya apa? Nah ya. Ya mudah-mudahan ini sasar sahinak sasar baparak lawan kubur ada lebih jauh. Kada ada. Maka munnya mati bini umpat lah. Nyokon na umpat. Kalau konya kadang-kadang suruh umanya tu cium lah dua minggu. Nah kawan melihatnya hidungnya kapas mata kapas serem. Serem, apalagi pulang nang tukang mandi ini pulang nang tukang kapan nih memupuri ke pulang saling apa ya pupur nang kanjol sama ada kada pupur sakandal nggak perlu nyamber bahasa kampungnya malempeng kurang jangan tapi banyak bananunya itu napanya cendana lawan kapur barusnya itu bah ini bilang ya Allah betapa
Itu anginnya itu jangan tapi banyak juga apa kapasnya aja. Nah, jadi pas-pas itu yang seolah aja kamu kan banyak. Seram. Karena ini kita kan ini. Nah, sekira manis dilihat jadi menciumkan. Hukumnya apa pulang perlu dicatat nih, mencium mata hagi kurang mati hukumnya sunat. Artinya gawian Allah Ta'ala terhadap Rasulullah. Arti sunat itu kan Tuhan menggawi terhadap Rasulullah. Kalau artinya nah ujung dari Muhammad berlaku Allah melakukan iya itu kita disuruh menurut iya itu mata hagi cina yang dicium mata hagi jangan mencium hidungnya mata hagi sini cium nah mencium itu menang betapa di sini anu apa sih yang mencium ini kalau kau hilang tepat maaf aja lah kemandiannya peduli aja karena menapal habis sudah habis nah hanya ya kayak itu berataan kita nih apabila kada tahu apabila habisnya sudah habis sudah urusan utuh pandilon muat itu dan sakudun urusannya siapa menyemuasnya mati berdulu sakudun awal udah dari bila mati kira-kira lambat berjawab lagi lah yang dibawa kapas cindana kapur barus jakalah 3 lapis kain putih itu yang dibawa sejadah tertinggal tasbih apa tertinggal apalagi pokokan itu tasbihnya 1 juta ini harganya nah asli ya entah kenal bagi salak mereka lah ya itu sudah tak mati sudah si anak mati habis sudah aja jangan umat anak abah itu guring aja pada kan mati gaungnya pada kan guringnya abah itu guring bah malam cari abah mana goreng di mana sih goreng mulai paham maksudnya anaknya mulai paham lon kuitan tak mulai penan dulu kuitan mati abahnya yakin orang-orangnya nah siapa yang yakin itu ya apa yang di Madinah itu nang ana waqaful yatim kahata ini fil jannah kapil situ ya Abu Thalib yatim situ ya Nabi itu dalil bahwasanya Abu Thalib masuk surga mukmin indallah ana wa kafirul yatim fil jannah siapa yatim Nabi siapa kafir mufrad kula nah dalam kitab Kasnal Maqalib fi najati Abi Thalib wagas lukhra pala yajus filati masih wahidatin dinawi aqta'a kaman untuk kurang bisik batis sebelahannya sebelah juga yang disapu ya lah nah ini habis wabil udui menatapnya bir rijlain al-ghuslu ya kan wa kharaja bil udu al-ghuslu mandi. Nah, lama orang mandi wajib, lalu sepatu ganti membasuh batis, sepatu aja kadang-kadang kawan. Mandi wajibnya mesti sepatu mesti pacul. Kalau kawan ini sepatu ada kawan sebenarnya bercabur, kawan. Bagi helm pada pacul sebenarnya. Wa idzalatun najasah menghilangkan najis misalnya nah itu mesti dipacul apanya sepatunya
Fala yajuz maka kada harus kada boleh masbul hupain pihima fil ghusli wa idzalatin najasah tadi. Wa syartu jawazil masih ala kulli min al-hupain al yalbal ayyal basahu ba'da taharatin min udhuin aw ghuslin aw tayammumin. Dan bermula syarat, nah paham aja kalau syarat tak? Nah harus menyapu atas tiap-tiap dari dua khuf bahwa memakai ia akan dia sesudah bersuci baik wudu maupun mandi atau tayammum la li faqdil ma bukan karena ketiadaan air kamilatin nang sempurna. Jadi syarat pertama kita sebelum memakai sepatu sudah berwudu sesempurnanya. Paham kan? Limbah sudah sempurna wudu pakai sepatu lalu batal. Nah wudu nang ini nang boleh menyapu apa? Sepatu ganti japun basuh batis. Nah, ini. Jadi sebelumnya itu mau wudu biasa juga dulu, basuh batis juga dulu. Ini syarat pertama nih. Bi alla yabqa min badanihi lum'atun bila taharatin fala yujizu lubsuhu qabla kamaliha. Yaitu nangaran kamilahnya jangan tertinggal dari badannya sepotong nang kada disuciakannya, maka kada soh memakainya sebelum sempurnanya si toharah tadi, ya kan? Nah, jadi tuntung akan dulu wudu lawan batis dibasuh hanya memakai sepatu lalu batal lalu berwudu. Nah ini nang boleh membasuh disapu menyapu kupaja ganti membasuh batis. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam, nah ini karena junjungan kita Rasulullah SAW lam yurakhis fihi illa ba'dahu, tidak ada nabi itu menyuruh pada masil khuf kecuali ba'da kamalih tohara, ba'da kamalih tohara, ya kan? Nah itu wal ibratu fil kamal, wal ibratu fil kamal, nang dipandang pada sempurna tadi bistiqraril qadamain, yaitu dengan tetap dua qadam apa nih tumit, dua tumit. Kalau ghasala rijlan wala bisa kupaha, maka jika ia membasuh sebelah batis hanyar dipasangnya sepatu nang batis sebelah itu juga. Lalu summal ukhra hanyar membasuh batis nang sebelahnya. Sesudah tuntung membasuh batis nang sebelahnya hanyar wala bisa kupaha, membasuh memakai akan sepatu nang sebelahnya pula. Umira binazil ula min mawdi'il qadam wa raddiha, disuruh nang ketambayan kali pacul pintangan tumitnya, ya kan? Pintangan tumitnya hanyar boleh kakak, itu caranya. Wa yujzi'u ghusluhuma fil khufi qabla qararihima, dan cukup membasuh keduanya pada khuf, membasuh dua batisnya pada khuf sebelum tetap dua qadam tadi, ya kan? Dua qadam tadi. Wa yadurrul hadasu qablahu, dan merusak akan masbul khuf anu oleh batal wudu sebelum untuk, ya kan? Nah, qablahu qabla usulil qadam ila qararihi, qabla usulil qadam ila qararihi, itu artinya qablahu qabla usulil qadam ila qararihi. Nah, wa syartuhu an yakuna al-khuffu tahiran. Nah, syarat yang kedua bahwa si sepatunya nang tegar disapun ini suci sepatunya, jangan najis. Walau mabsuban, nah walaupun olehan merampas. Wa dhahaban, emas, sepatu emas. Walau tadi pak fa'in kana najisal ain, lamun najis bandanya
au mutanajjisan bima la yu'anhu atawa kana najis nang kada dimaafkan, lam yajuz mashu mutlaqan. Kada boleh menyapunya, harus pacul batis juga nang basa. La lisalah wala lighairiha. Nah, li adami imkaniha, ya kan? Ma'a kauniha al-aslah. Li adami imkaniha imkanit taharah, ya kalau ma'a kauniha taharah al-aslah. Wa ghairuha wa ghairu taharah tabaun laha. Habis. Aw bima'fuin anhu. Aw bima'fuin anhu. Atau dengan yang dimaafkan daripadanya, ya kan? Atau nang dimaafkan daripadanya. Faida masaha mahallan najasah, apabila nang dimaafkan najisnya lalu inya menyapu di tempat nang kena najis nang dimaafkan, fakadzalika, artinya lam yajuz juga. Fakadzalika tak lam yajuz juga. Wa illa lamun kada, artinya bukan menyapu di tempat nang kena najis. Nah itu, tetapi nang kena najis tadi dibasuhnya. Nah istabahas salah wa gharabuli aja, di bawah sembahyang dan lainnya. Jadi pokoknya sepatunya jangan najis, atau najis juga tapi najisnya dimaafkan. Lamun najisnya dimaafkan, janganlah disapu pintangan nang karena najisnya. Harus nang karena najis dimaafkan itu dibasuh dulu. Nah, minta. Wa an yakuna, dan syarat lagi keadaannya si sepatu qawiyan, artinya masih kuat lagi sepatunya, kada nyinyir. Yumkinu walau bimasyaqqat tatabu'ul masyi alaihi, artinya kawa walaupun ngalih baturut-turut berjalan di atasnya, artinya kawa di bawah bulik-bulik berjalan, itu arti kuat. Wa in kana labisul muqidan, sekalipun memakainya muqidan urangnya muqid, tahu kan muqid? Rengkot, pakai sot ya. Summal wajib bin nisbah lil musafir wal muqim ayakun biasa yumkin taradud fihi bila na'lil. Kemudian yang wajib dengan nisbah bagi orang musafir atau muqim bahwa keadaannya sekira-kira kawainya babulik-bulik memakai sepatu tadi dengan ketiadaan sandal. Jadi maksudnya sepatunya itu ya kita ya layak pakai lah, minta bahasa orang ini layak pakai. Bil hajah, pada keperluan. Allati taqau fi mudati lubsihi. Nah, nang bebulik-bulik dipakai semasa harus menyapu khuf. Ini menyapu khuf batasnya itu kada nang sebulan pang kada. Itu lamun urang nang balayar selama di palayaran yaitu 3 hari 3 malam. Kalau orang nang kada dalam pelayaran sehari semalaman aja, itu batasnya. Jadi dalam sehari semalaman itu atau 3 hari 3 malam itu si huknya kawa dipakai untuk keperluan seorang apa yang diurus. Itu nangaran sepatu kuat ngarannya. Lamun dipakai sehari semalaman untuk kada kawa bungkas berarti kada kuat ngarannya. Ninya lah wahia